Malawi Today. Moni ma whispers mdziko la strangers. Tikulondani kunkuja kuKNN studio KwaZulu-Natal province boma Durban mdziko South Africa. Madzulo apa 25 March 2026 lomweru ndi lachitatu pamene nthawi yathu ikuti 20 minutes past 10 madzulo usiku kaya kwanu ku America, ku Australia, Asia, Middle East panopo sidziwa kuti ndi nthawi yanji, koma South African Durban time 20 minutes past 10 ya usiku imeneyo. Ndikuti madzulo ano tikufuna tilowere mtunda wa ku Mozambique, tikumakamba za nkhani ya ku Middle East pamene ma conflicts ndi ma political unrest akupitilira kumene ku nkhani ya nkhondo pakati pa dziko la America ndi Israel kuyika kamila Irani, pamenenso Irani ikuonetsa kuti ayi ndithu yafika nkhondopa kubwerera mbuyo ndiye kunali kwabwino kusayiyamba, koma apapa ndi tolera ndi makanda omwe taveke jombo apite ku nkhondo chifukwa kuyisira panjira America kutsogoloko tidzapitilira kunkerankera kuvutikana nayo ndikoposa ife tifafanizidwe kapena America isadzayambireso zolingalira kuiputa Irani. Kumapeto kwa nkhondo imeneyi ndiye kuti kudzakhala mapo a dziko lapansi kulembedwanso kachiwiri, zikhulupiriro pa ndale anthu adzasintha, komanso ukatswiri wakamanyidwe ka nkhondo ndi zomwe anthu akukhulupirira kuti zikhoza kuchitika pakati pa nkhondo ya mayiko amphamvu kwambiri, mwina anthu kaganizidwe kadzasintha. Pali zinthu zambiri ndithu zomwe zidzasinthe, kagwiritsidwe ntchito ka chuma komanso kuyambitsa ma business m'mayiko aja eni yake. Ndikukhulupirira kuti anthu ambiri aphunzirapo china chake when it comes for foreign investments, zimene ziso zidzaganizidwa kawiri katatu, komanso anthu adzamba kulingalira za maubwenzi amene amakhazikitsa pakati pawo ndi mayiko ena kuti kodi zikati zati maubale amenewa amatani kwenikweni, zima kukhudza bwanji, zima kuonongetsa bwanji katundu wako. Ndi kutha kwa nkhondo ya America idzatha ndithu, kaya ikhala ya zaka ziwiri koma ndithu idzatha tsiku linake. Koma kutha kwa nkhondo ya Israel America against Iran ndithu kudzakhala ndi chiphunzitso kwa anthu olingalira. Lero lino tisayiwale zoti pamene ku Iran kuli nkhondo, dziko lapansi lino kuli nkhondo zina zomwe sizinathe. Ku Libya nkhondo idakalipo, ku Sudan nkhondo idakalipo, ku Mozambique nkhondo idakalipo, ku Afghanistan nkhondo idakalipo, ku Iraq nkhondo idakalipo, ku DRC nkhondo idakalipo, ku Burundi nkhondo idakalipo. Tikutitu nkhondo zidakalipo pa dziko lapansi. Yemen, Syria nkhondo zidakamenyedwabe. Inde nkhondo ikuchitikabe ku Ukraine polimbana ndi kugwebana ndi Russia. Ndetisayiwala kuti pamene tikuchemerera ndi kuonera ndi kutsatira nkhondo zomwe zikuchitika pakati pa dziko la America, Israel pogwebana ndi dziko la Iran, tisayiwale kuti nkhondo zinazi nazo zidakalipobe. Koma tatiyeni lero timveko za mtundu wina pamene Whispers Community Radio ikutengereni ku Mozambique. Kumeneku tiyeni tidziwe zina mwa zoona zake za nkhondo ya ma Islamic jihadist omwe zimamveka kuti ali mdziko la Mozambique. Ino mudamvapo zimenezi kuti akuti kumeneko kuli akina Boko Haram akumeneko, ma Islamic jihadist. Anthu amenewa amasowetsa mtendere kumbali ya Cabo Delgado ndi province imene ili kumpoto chakummawa kwa dziko la Mozambique. Kumeneko zimamveka kuti kudapezeka mafuta kapena kuti gas LPG chizungu chake amatero
ndi kumeneko kutapezeka gas maiko adayamba kuchita mpikisano oti kodi apeze ntchito yokumba gas ameneyu ndi ndani, ndipo maiko amene amaganiziridwa ndi America, Britain, France, Germany, achina Russia, China akhala akupikisana zofuna kuyamba ntchito zokumba gasi kwa kumeneko, amene amaoneka kuti ndi wa ndalama za nkhaninkhani, wa zaka zambiri ndithu akufukulidwa kapena kuti akutengedwa pa nyanja ya mchere ya India. Okondedwa omvera, nkhani imeneyi kuti timvetsetse bwinobwino tatiyeni tiyambe kuyifukula kuchokera ku mizu yake pakatali pang'ono. Chimene tingadziwe nchoti dziko la Mozambique ndi dziko lalikulu poyerekeza ndi mayiko ena muno mu Africa, ku Asia ngakhalenso ku Europe. Dziko la Mozambique ndi dziko lalikulu, kwa choncho kuli zinthu zambiri zomwe zimachitika kumeneko. Koma lero lino kuti timvetsetse nkhondo imeneyi tichite motambasula komanso motenga ndime pang'ono. Chinthu choyamba chimene tingadziwe nchoti dziko la Mozambique kudayamba kuchitikapo nkhondo zaka zambuyo, ndipo nkhondo imeneyi amene ankasonkhezera anali ma Russians komanso ma Chinese, ndi amene ankaperekera zida za nkhondo imene inkatikitika ku dziko la Mozambique. Pa nkhani ya nkhondo dziko la Mozambique ndi ya complicated nkhondo yake, chifukwa at the same time pamene amanali ndi nkhondo imene amamenyana mdzikomo okhaokha polimbirana mipando ndi utsogoleri mu ulamuliro umene amautcha kuti ndi wa democracy pambuyo powathamangitsa aputikizi, adalinso ndi nkhondo imene anthu a Mozambique amalimbana ndi dziko la South Africa mwankabisira. Ichi ndi chifukwa choti dziko la Mozambique akuti mulandu umene tidapalamula ndi osunga anthu a ndale a dziko la South Africa amene amadziwika kuti adali achipani cha National Congress kapena African National Congress, ANC, African National Congress. Anthu amenewa amati akayambana ndi azungu samachedwa kuthawira mu Mozambique. Musayiwale kuti dziko la South Africa lili ndi maboda ochuluka limene achita malire ndi dziko la Mozambique. Ukuti ndiye kuti ndi Northern Province, komwe ndi ku Limpopo, Mpumalanga komanso KwaZulu Natal. Ma province atatu amenewa onse achita malire ndi dziko la Mozambique. Kwa choncho chidali chapafupi andale ambiri omwe amachita zamatama ndi azungu, omwe ali achikuda amenewo amathawira kumeneko. Iyi ndiye timamvanso kuti ngakhale former president Jacob Zuma adayamba wathawirapo ku Mozambique, ndi ena ambiri amene sitingakwanitse kuti atchule mayina awo limodzi. So mungathe kuona kuti ndi nkhondo inanso imeneyi, ndiye kuti azungu aku South Africa amadananso ndi Mozambique poyitenga kuti imapanga haba, imasunga adani yake pandale amene anali ma South Africans. Kwinaku azini yake sadali pa nkhondo yapachiweniweni yolimbirana utsogoleri pambuyo poti adali mbali imodzi ngati anthu achikuda polimbana ndi ulamuliro wa aputikizi, koma aputikizi adagonjetsedwa. Idatsala ndi nkhondo yolimbana okhaokha anthu achikuda. Kwa choncho dziko la Mozambique ndi dziko la nkhondo ndithu, mtendere utakoma chotani, koma osayiwala kuti padanunkha gazi padzakhala pakununkhabe gazi munjira iyi kapena inzake. Tatiye ndithamangeni kwambiri tisayiwale tili ku Cabo Delgado, kumeneku ku province yomwe ili kumpoto chakummawa kwa dziko la Mozambique. Cabo Delgado ndiye kuti achita malire kwinaku ndi Nyasa province kukaluma mu Tanzania. Tisanayiwale dziko la Mozambique lili ndi anthu okwana 35.8 million malinga ndi ziwerengero zosiyanasiyana, ena amati 31.65 million, ena amati 35.65 million. Koma zodziwika bwinobwino ndi zoti tatiye tingonani kuti kuli anthu 36 million. Chifukwa kwa amene mudapita ku Mozambique ndi ukhulupirira kuli malo ena
amene mwina chiwerengero chidaphonya chifukwa anthu adakakhalabe m'mapiri, m'minda ndi kumusi kwa mitsinje, chifukwa choti chipitireni kumeneko ndi nkhondo anthu ena sanabwerere malo oti angathe kufikiridwa ndi china chilichonse, amakhalabe kamoyo kaje inde kachithengo-thengo. Komatu nkhani yathu si imene. Chimene tikutchula nkhani ya population ndiyo kuti tidziwe kuti pa 35 million amene ali mdziko la Mozambique ndi mitundu iti yodziwika. Mozambique ili ndi anthu a mitundu yosiyanasiyana, komatu mtundu umene udapanga anthu ochuluka ndi mtundu wa alomwe kapena kuti amakuwa. Amakuwa ndi mtundu umodzi wa anthu ochuluka umene uli mu dziko la Mozambique potsagana ndi Achangani komanso Tsonga, kulitu Asena, Andau, Amakonde komanso Shona. Mitundu imeneyi ndi imene ili yodziwika bwino mu dziko la Mozambique, koma mtundu wa amakuwa womveka ngati alomwewo ndi umene uli wochuluka poyerekeza ndi mitundu ina. Dera la Cabo Delgado ndi dera limodzi ngati mmamvapo za dziko la Mozambique kuti Musambiki. Musa ameneyu amaoneka kuti adali mu Arab komanso akhoza kukhala kuti adali Msilamu. Ngati sanali mu Arab koma zodziwika bwino ndi zoti Musa wayenera kukhala Msilamu ndithu regardless of his tribe kapena skin color, koma nkhani yodziwika ndi yoti ameneyu ndi Msilamu. Dziwani kuti pali kusiyana kwakukulu pakati pa Chisilamu ndi Chiyawo, Chisilamu ndi Chimwenye, Chisilamu ndi cha Arabiki. Inayi ndi mitundu koma Chisilamu still remain to be a religion. Kwa choncho tikukamba apa ndi za Chisilamu ngati chipembedzo osati ngati mtundu wa anthu. Cabo Delgado ikuoneka kuti ili ndi chiwerengero chochuluka cha anthu a mtundu kapati a chipembedzo cha Chisilamu poyerekeza ndi ma province ena a mdziko la Mozambique. Kwa choncho gasi atapezeka ku Cabo Delgado, azungu akulimbirana. Adalipo kagulu kena ka azungu timafufuzabe umboni sumapezeka ifa ndzauchifamba zimachitika apa. Kagulu kena ka azungu kadabweretsa anthu amtopola ndikuwapatsa zida za nkhondo, ndikuwaveka majombo, ndikuwasiya ntchire ndi cholinga choti adzipanga disturb peace ku Cabo Delgado ndi kubweretsa threat mu dziko la Mozambique kuti ngati contract yokumba gasi sikufika m'manja mwa ine nkoposa kuti asapezekenso aliyense amene apange zimenezi. Musayiwale kuti kamalimbana chonchi malabels amakhala akutchinga asilikali aboma, makampani, azachitetezo ndi anthu wamba kuatchinga kuti asakafike kumene kuli migodi. Zikamachitika choncho aja aupandu aja amakhala kumene kuja akukumbako akutenga zofunikirazo. Ilu ndemati ndi nkhondo, ndikumachedwetsa ntchito zokumba miyala, zokumba mafuta ndi zina kuti zikadayenda munjira yolongosoka kuti dziko lipindule. Kwa choncho zimakumbidwa zinthu zija koma mwaumbanda. So kuti anthu achite mantha asakafikeko kumalo kuja pamayenera kuti pakhale kagulu kazauchifwamba kamene kadzisowetsa mtendere ndi cholinga choti kaike malire kutchinga kuti anthu kwasafike kufupi ndi kumene azunguwo akuba ma resources kapoti ma minerals. Umutu ndi mmene amachitira azunguwa ku Iraq, ndi mmene akuchitira ku Libya, ndi mmene akuchitira ku Sudan, ndi mmene sakuchitira ku DRC. Mwina ngati simmadziwa kulibe msilikali wa ku Africa kuno amene amapita kukamenya nkhondo posakhala kuti nkhondo imene anthu amapita kukamenya ku DRC ndiyo watchinga asilikali aboma, kuzitchinga zigandanga, kutchinga anthu kuti asakatulukire kumene azungu amakumba miyala, kumakweza ndege ntchire momwemo, zimauluka ndege kutchire komwewo ndi kumapita kwawo. Inde simago looting, kuzembetsa chuma cha Africa mwaupandu, kwinaku anthu akuphedwa. Kwa choncho asilikali awasanga angopita amayenera kuti ayambitse nkhondo, ndipo dziko lanu popeza kuti lili mu United Nations mmayenera kuti mwitana anthu okuthandizani.
anthu aja akabwera they will be instructed asilikaliwo kuti adzikatchinga ndi kuti akamange makampu. Akatero ndiye kuti inu ntchito yanu tsiku ndi tsiku usiku ndi usana ndi kumapanga patrol kuonetsetsa kuti dera limene pakugwidwa ntchito ya migodi adani sakufikapo. Koma migodi imeneyitu imakhala kuti ikugwidwa ntchito mwa kuzembetsa. Anthu sadziwa kupatula andale ochepa komanso ambali azigandangaso kochepa. Ndiye imakhala game ya wini-wini. Apato n'chifukwa chake zigandanga zimatha kukhala mchire ngati M23, zimatha kukhala mchire zaka 20 zaka 30 zikumadya zikadwala kumapeza mankhwala achipatala kumakhala ndi zovala komanso zida za nkhondo. Inu nkumadzifunsa amazitenga kuti anthu oti akhala mchire zaka 30. Iyayi ndi game imene amasewera ambali ya boma ndi mbali ya zigawenga mokakamizika ndi azungu. Chimodzimodzinso ku Cabo Delgado azungu amene adabwera ndi kagulu kamene amakatcha ka Islamic Jihadist. There is nothing on earth kucha kwa lero kumene kuli zigawenga zomwe zingathe kuyamba kupha anthu chifukwa cha chipembedzo cha Chisilamu, posakhala kuti ndi magulu amene azungu adawapanga form kuti adzikhala osowetsa mtendere pa dziko lapansi. Inu tutapita ni ku Mzuzu University ku Malawi kumeneko alipo maphunziro apadera kumene anthu amakaphunzirapo chilankhulo cha Chi-Arabic komanso Swahili kukonzekera nkhondo ya ku Sudani. Nthawi imeneyo asilikali a dziko la Malawi akumapita ku Sudani amakaphunzirira chilankhulo ku Mzuzu University. Ndipo tikhulupirira mwina zimezi zidakalipo. Ngati zimachitika ku Malawi dziwani kuti zikuchitikanso dziko lapansi lino madera ambiri m'mayiko ambiri kuphunzira chilankhulo, kuphunzira makacha, ma traditions ndi ma customs a dziko lina. Ndi cholinga choti anthu aja akapita ku dziko limenelo namakasokoneza mudzikati awa ndi Asilamu, awa ndi ma Nigerians, awa ndi ma Mozambicans. Inde chimodzimodzi zimene Israel ndi America adachita potenga ma refugee a dziko la Iraq komanso Afghanistan, Pakistan ndi madera ena ndi kuabweretsa kualandira atapititsa ma organizations awo ngati oyang'anira zintchito za ma refugee ku dziko la Iran. Anthu amenewa adathawa kuthawira ku Iran. Chimene chinachitika atu asadafike ku Iran ndikuti ma organizations ena anali atapita ku Pakistan, Afghanistan komanso mbali ina ya India kukauza anthu kuti kwabwino kuti thawirani ku Iran. It was a mission. Ndipo atafika kumeneko amapatsa $2,000 pa mwezi ngati malipiro otenga nawo gawo pakuphunzira makacha, ma traditions ndi ma customs a dziko la Iran komanso chipembedzo cha dziko la Iran ngati mene amapembedzera Asilamu akumeneko ndi mavalidwe ndi chilichonse. Zonsezi tu ankawapanga train ndi cholinga choti akadzayambitsa ma demonstrations kagulu ka anthu kamene kama refugee aka kadzakhamukira ku msewu ndi kumene kadzakuti kuti anthu aku Iran akupanga ma demonstrations odana ndi kudzudzula boma lawo. Musayiwale kuti ma demonstrations amene anachitika koma dziko la Iran litadziwa zimenezi ambiri mwa iwo adatchetcha makosi. Ndipo Israel ndi America adayambanso kudzudzula dziko la Iran kuti likuchitira nkhanza nzika zake zomwe, koma Iran idadziwa kuti ayi anthu awa si nzika zathu ndi akazitape amene achita kuphunzitsidwa kuti akhale ochitira upandu dziko lathu. Chimodzimodzinso dziko la Mozambique alipo anthu amene adabwera ambiri amamveka kuti adachokera ku Burundi, adachokera ku DRC komanso kwawo kwa Apo Kagame. Anthu amenewa ndi ma refugee adaphunzitsidwa zinthu zosiyanasiyana zokhudzana dziko la Mozambique komanso zokhudzana ndi Chisilamu. Inde ambiri ena mwa iwo ngati anthu oti amayembekeza kuthawa nkhondo mayiko akwawo, ndipo adalonjezedwa kuti mukapita kumeneko mukagwira ganyu uyu pamapeto pake mudzalandira malipiro. Kwa choncho kagulu kameneka kanatulukira mu dziko la Mozambique ndipo kamapanga claim kuti ndi anthu aku Mozambique ndi ma jihadist amene wanda Asilamu. Ayi ndithu just to keep unrest
komanso ma conflicts ku Cabo Delgado motumidwa ndi azungu kukasokoneza ntchito za kukumba gasi zimene zili kumeneko. Mpaka tikunena pano weniweni amene angakumbe gasi amene ali ku Mozambique sanadziwike. Komatu ngakhale zili choncho, dziko la Ukraine motsogozedwa ndi Zelensky, president wawo, amalankhula ndi president wa dziko la Mozambique zakuyamba kukambirana kuti iwo ngati ma Ukrainians ali ndi chidwi chofuna kuyamba kukumba gas mdziko la Mozambique. Ndipo zimenezi zikuchitika chifukwa choti iyo Ukraine pamene inkadalira gas ochokera ku Russia, pamene Russia ali nayo pa nkhondo, kwa choncho akuona kuti nkwabwino kutembenuza chikwangwani kuyamba kuyang'ana ku Mozambique kumenso kuli gas amene iwo angamufune. Ndiye kuti Ukraine ikufuna kuyamba kulonjeza kapoti ikulonjeza Mozambique kuti ife ndi msika opezekeratu pa gas amene muli naye. Koma chidzo chimene chingavuta nchoti Russia ndi limodzi mwa dziko limene limapanga produce gas, komanso ndi dziko limodzi limene limafuna kapoti likufuna litakhala ilolo lokumba gas amene ali mu dziko la Mozambique. Vuto lingabwerere pati. Chimene chimachitika ndi choti inu muli ndi chimanga matumba 1000, koma mudzoti mukhoza masowa mpumulo ngati mutamva kuti pambali pali venda amene ali ndi matumba 5 achimanga ndipo chake chakutchipitsa. Ngakhale mutadziwa kuti chimanga chake chagulitsa chitha, ine changa chikhala chidakalipobe, I will carry on with the market. Mmakhabe ndi phuma lona kuti uyu ali ndi matumba 3 amene akhoza kusokoneza msika. Mwina mudakhalapo inu ndi bench yogulitsa tomato ku madera ena ake, tingokambaza kusalima. Muli ndi bench mu msika, mmakatenga tomato kumuwa kudedza kumeneko ndi madera ena ndi mmayala mu msika. Come May, June, July kusalima ari kumayenda tomato pamitu pa azimayi m'mabeseni, ndiye kuti chimudzi chonse tomato kuti mpaka na amene ali mu msika tomato kumapsa kumaola mataya. Kuti anthu amakhala alibe nthawi yolowa m'misika kukagulanso tomato amene anthu ayala m'mabenchi. Mipiru, kholowa, thelele, tomato zimayenda m'madengu panjinga, zimayenda m'malichero ndi m'mabeseni ndi azimayi m'midzimo. Kwa choncho amene ali ndi zake pa benchi mumsikapo zimafika powola kumataya. Kameneko ndi kamene kamayambitsa nkhondo. Mukadzaona kuti anthu ali mchuma kale, koma the growing greedy akuonekabe aumbombo ofunabe zambiri zabwino zibaba ukapeza, kamakhala kaphuma kamene amadziwa kuti ine ndidzamba kusowa msika kapena kukhwefula msika mtengo pa katundu wangayu chifukwa cha gas amene akupezeka ku Mozambique. So that pressure can grow on Russia. Ukraine ndi kumthinitsa ndipo akundimva kuwawa chifukwa chommana gas. Ngati atapeza mpumulo omakapeza gas wina ku Mozambique, ndiye kuti chinthu chimodzi chomukhaulitsira chikhala kuti sichigwira ntchito pa iye. Kundifuna kwa ine Russia, Ukraine kudzakhala kovuta. Kwa choncho ndikutha kuona chiopsezo kuti ngati Ukraine italimbikira kufuna kupita ku Mozambique kukatengako gas, nchapafupi Russia kulimbikitsa nkhondonso mu dziko la Mozambique pofuna kusokoneza ntchito za dziko la Mozambique ndi Ukraine zokumba ndi kugulitsana gas wa ku Cabo Delgado. Kwa choncho mwina pamene tikuchemerera nkhondo za ku Iran, tidziwe kuti pansipansipa pali nkhondo zinaso zimene zingathe kubuka nthiti mwathumu, chifukwa choti anthu amene akumenyana kutaliwo tili nawonso pafupi. Ndi chifukwa pena timanena kuti tikamanyadira ndi kuchemerera za nkhondo zimene zikumenyeka pa dziko lapansi, tisayiwale kuti maiko omwewo we are connected, we are benefiting. Talumikizana nawo kapena timapindulana nawo munjira ina yake kapena inzakeyo. Mwina inu mukudziwa kapena simukudziwa, koma maiko athuwa ngolumikizika, dzikoli akamaliona amaliona ngati mudzi. Zama borders adangophimba kuti inu musamayende ngati ziweto, koma kuseliko maikowa zambiri amachitira limodzi. Kwa choncho nkhondo ya Ukraine ndi Russia ingathe kukhudzanso magawo ambiri a dziko la Mozambique pa nkhani ya ndale,
zachuma komanso migodi. Kodi mukutinji maganizo ano pamene Ukraine ili ndi chidwi chofuna kupita ku Mozambique kukakumba ndi kugula gas wakumeneko, koma ita kuti the same Ukraine ili pa nkhondo ndi Russia. Chitetezo ngati dziko la Mozambique chili pati kuti mitopola ya anthu awiri awa isadzakhudze dziko lawo. Kodi mukhulupirirabe zoti alipo ma Islamic jihadist kunja kuno amene ndi asilamu a neutral koma amakwiya kwambiri kuti akhoza kupita mmudzi nkumakapha anthu ndi dzina loti chipembedzo chawatuma? Kapena mukukhulupirira kuti nkhondo zimene zimenyeka pa dziko lapansi pano ilipo nkhondo ya chipembedzo imene anthu akumenya kufuna ukalowa ufumu wakumwamba? Mungathe kupereka ma comments anu pa 069 3000 915 ndipo mudzalankhula nafe ku studio kuno. Usiku uno tatiye ndisiyanike pompa, mawa tipite ku update konkuja ku Middle East on political ma conflicts ndi ma war unrest amene ali kumeneko. Latest news zikuoneka kuti dziko la Iran lagwetsanso ndege zina za nkhondo za dziko la America ndi Israel ma F-18 ndipo zikumveka kuti zagwera mnyanja ya mchere ya India. Koma lero tinafuna tipomereko za kumeneko, koma dziwani kuti nkhondo zambiri zimene zikumenyeka pa dziko lapansizi ife anthu aku Africa zitikhudza munjira zoonekera ngakhale zosaonekera, zodziwika bwino ngakhale zosadziwika, zikuluzikulu ngakhale pang'ono ndithu. Koma ngati dziko lapansi palibe anganene zoti sangakhudzike ndi zomwe zikuchitika ku Middle East pa nkhondo imene ya Israel komanso America pokanthana ndi dziko la Iran. Mwakoma nonse tiye ndisiyanike pompa kufikanso mpaka titakumananso ma updates athu ena ofanana ndi omwewa kapena ayi osiyana koma achiphunzitso. Osayiwala kuti kufuna kujoyina ma platforms athu kumeneko kuli kadipo kamene kamaperekedwa kuti ukhale membala odzikwanitsa kumva nkhani ngati izi. Komanso musayiwale Whispers of the Stranger sidangomangika chifukwa cha nkhani za nkhondo, kuli zambiri zimene kumeneko timaphunzitsana zosiyanasiyana zokhudza moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku, komanso kuli tima businessiso timene timachitika chakumeneko. Zonsezi mungathe kuzidziwa posamala nambala yomwe tidayitchula 069 3000 915 ndipo madimini ndi aziphunzitsi athu adzakuthandizani moyenera. Mwakoma nonse mukhale ndi usiku wopambana. Tipemphe Chauta kuti apitirize kukufungatirani inu anthu abwino. Zikomo.